Currently ba mga OFW na sa una nga gusto kay mo mag-abroad kay excited kay mag-abroad tapos pag-abot diri sa abroad gusto na mo uli. Ano kaya na no? Pero kabalo mo sa ko ang na-experience diri nga um, 5 months na ko diri sa Singapore. Sa ako na-experience lang ha, sa una jud gusto jud kay ko mo abroad. Tapos karon nga nan ako diri sa abroad, gusto na ko mo uli. Kay gimingaw ko sa akong pamilya, sa akong mga anak. Lisod siya. Lisod, dili gid siya lalim. Dili gid lalim mag-abroad. Kay makaingon jud ko nga kanang dili jud lalim malayo sa imong pamilya. Pero kung ikaw na jud kay pangarap, na kay pangandoy sa imong pamilya nga ihatag nimo ang best future